No wa'i wa wi'uɗo, o wi'i ko honɗum woni ngañaneendi? Ngañaneendi ko tuma yi'uɗaa Alla waɗanii goɗɗo moƴƴere, woni teddungal, woni Alla okkorii mo ganndal, woni Alla okkorii mo jawdi, monoɗaa ɗum ɗoo ka ɓernde maa, ɗoo ko go'o. No mettu maa ka ɓernde si a fottii e makko, moosanaa mo, "Masha Allah, takbir." Hollaa mo ñiiƴe daneeje, tawa ɓernde maa nden no ɓuri gudoron ɓawlude mone. Oo ɗoo o waɗi nambaraaji ɗiɗi. O jogike nambara naafiqiyaagal, o jogike nawnaare ko wi'etee ko ngañaneendi. Ɓee ɗoo le no heewi e men hannde. Ɓee ɗoo hino heewi e men hannde. Ko ɗum woni ngañaneendi, tuma Alla okki goɗɗo hakkille, yo o miijito no moƴƴira. Goɗɗo wona contre on miijiiɗo yo moƴƴin. Ɓay tun wonaa an Alla okki kin hakkil. An ko a neɗɗo bonnoowo, ko a neɗɗo lancoowo, ko a neɗɗo mo yiɗaa yo fow jogondir. Alla le daaliino ka deftere makko teddunde, baada auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." On fow jogondiree ka ɓoggol Alla. On fow wonee neene gooto, baaba gooto, wata on jaɓu seedude. Tawa non an, annuyee maa on ko honno lancirtaa ko Alla wi'i yo mooɓe kon. Yarli an ko a julɗo. Hiɗa yaada wi'a Allahu Akbar. Hiɗa yahi ka suudu Alla Kaaba. Woni debbo, woni gorko. Hiɗa yahi haa ƴetti hoore maa nden waɗi ka Hajarul Aswad. Hiɗa yahi juuri ka Nelaaɗo belnaaɗo. Hiɗa noddee alajji en, hiɗa noddee hajja en. Tawa a yiɗaa ka feppete, a yiɗaa ka wondete, a yiɗaa ka jogondirte. Sago maa an feere ƴettaa nde wo si naa an ƴetti nde, nde moƴƴa. Ɗum wonaa jikku julɗo. Ko ɗum innetee hasad. Hay Alla jippinii simoore fii sifa ɓen yimɓe wawɓe non. Alla daali subhanahu wa ta'ala, "Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad." An oo neɗɗo jogiiɗo ndii ngañaneendi, innde maa no winndaa ka Qur'aana, jikku maa on no winndaa ka Qur'aana, selu ngañaneendi, ya Abdallah. Si goonga yewtaama, ƴettu goonga on jaɓaa. Wata a suɓu ko honto o iwri. Ino woodi yimɓe ɓe tawata ɓe yiɗaa ka fottete. No woodi yimɓe ɓe tawata sago maɓɓe ko ɓe wonu ko kamɓe tun dirisata. Ko yo wonu feere kala ƴettaande ko e maɓɓe iwrata. Si iwrii e goɗɗo goo, ɓe faalaaka nden feere. Ɓe alaa yurmeende miskiina. Hannde ɗen wi'ude ɗen jokkude enɗan ɗen waɗi kaye. Marɗo 1 million e marɗo 100 francs ko gootum ɓe ittata. Ɗun to yurmeende nde. Goɗɗo nawnay hannde ka village mon, nawna waalo. Hiɗa mari millionji, masha Allah, yo Allah ɓeydane okkora ɓe alaa ɓe. Inne cotisangol mo. Ndaara cewkoy koy kesen kesen on, ɗa senndindiri ka 1 euro e ka 5 euro woni ɗon. Ɗa senndindiri billet 5 dollars e 10 dollars ka woni ɗon. Awa menen kadi ɗo, men itti ɗo haray 10 dollars, 10 euros. Ina ɗo menen kadi haray 500. Hara le an tun ɗa waawi ñawndude. Hannde enen woɓɓe ko say goɗɗo maayi wo, ɓe ƴetta jawdi maɓɓe ndin, ɓe dépensa. No wayi wa ko yaayiraaɓe en maaki, yo Allah ɓeydan ɓe duuɓi e cellal. Wata on ronku okkorgol lan ka mi wuuri ɗon, accon haa mi maaya, ittanon mi sadaka maa tuma mi nawni, soodanon mi lekki, mi faalaaka. Goonga mo yaaye. Sabu no woodi ɓen. Ɓe annday siɗɗo maɓɓe on no nawni. Ɓe ndaara mo ɗon haa o maaya. Ɓe piyindira ka jiifaaji fii waɗangol mo sadaka. Ɓen no woodi e men. No woodi woɓɓe, kamɓe ko ko yimɓe ɓen woni e waɗude kon tun, ɓe waɗi gite maɓɓe ɗen, kamɓe ko ɓe waɗi kon ɓe fanki. Ɓen no woodi e men. No woodi yimɓe ɓe tawata hiɓe nodditii ko ɓe moƴƴinooɓe, tawa nder maɓɓe on ko ɓe bonnooɓe. Yo Alla yurmo en, yaafo en, musiɓɓe julɓe. Si goɗɗo yahii haa heɓii duuɓi 55 haa sotike 60, yo o gero, o artira haqqille makko ɗen. O gera, o retipiyo, o gera, o jooɗoo, o miijitoo, o annda ka qaburu makko o ɓuri ɓattaade, yo o wattan yila. Yo o geru, o itta ngañaneendi ka ɓernde makko. Ko dolokke daande non taƴaa, mo bee yaaday e ko hawranta ɗum kon. Hannde e yi'e ɗoo e hoɗo. Alla no okkori woɓɓe, ɓeya Alla okkoraali ɓe. Ɓe ɓe Alla okkori ko yo ɓe aru ɓe bungana ɓe Alla okkoraali ɓe. Ɓe suynira ɓe mbukoy, hara ɓe woni capable wallugol ɓe, ɓe saloo ɓe wallude. Ɗum ɗoo ko ngañaneendi, musiɓɓe julɓe. Ɓee ɗoo le no heewi hakkundeeji men. Awa enen ɓee Fulɓe, si ko du'aa waɗaama, si ko janngugol waɗaama, si ko jippingol kaamilu waɗaama, si ko sadakaaji waɗaama, kono marsaali, sabu ɓerɗe men ɗen laaɓaa. Ɓerɗe men ɗen ɗe laaɓaa. Ngañaneendi no heewi ka ɓerɗe men. Ko ɗum ɗoo waɗi en retard. A yi'ay hannde ɗoo, wallaahi, fulaso, fulaso, yimɓe 20 hara ɓe feppa. District ɓe feppa. Préfecture ɓe feppa. Sous-préfecture ɓe feppa. Région ɓe feppa. Mo bee no joganii oya ngañ. Ko pullo tun yi'ata no wakkili, kañun si heɓaali ta goɗɗo goo heɓu. Ko pullo yi'ata, min si tawi tun mi heɓataa yo perdu. Mi nanii goɗɗo no wi'a, wo kanko, si Gine, si pullo laamotaako Gine, tawnde makko, fewndo makko, Alla wata pullo laamo Gine aduna. Min ni la ilaha illallah. Wo si pullo laamotaako fewndo makko, Alla wata pullo laamo Gine few. Wo si Gine welataa fewndo makko, Alla wata Gine welu few. Nanee ko goɗɗo wowlata. Awa ɓee ɗoo no heewi e men. Woɓɓe no e men gaa, en fow hiɗen wi'i ko en Fulɓe. Kono wallaahi si pullo heɓii nambara tawa hiɓe weltii, hiɓe towna koyɗe. Hannde a yi'ay ɗoo on ɓeynguure. Onon ɓe alaa ɓen hara ɓe jala on, sabota on. Kamɓe ɓe sikka ko doole okki ɓe jawdi maɓɓe ndin. La wallah. Yo Allah ittan en ngañaneendi ka ɓerɗe men. Haala fow yiɗaa kene. Allah wata weetiri ñalorma. Ko onon ɓee jogiiɓe ngañaneendi hiɗon anndi hoore mon. Enen ɓee jogiiɓe ngañaneendi hiɗen anndi hoore men. Si ɗen faalaa yo Allah wallu en, en ittay ndin ngañaneendi ka ɓerɗe men. Yiɗindiren, yiɗindiranen. Onon ɓee commerçant ɓe Gine, mi ataaka on. Ɗii centre commercial ji ɗi wonɗon e waɗde Conakry, musiɓɓe mon Fulɓe, tawa si on lanndoto ɓe avance ko lebbi 6 maa duuɓol, lanndoɗon ɓe 2 millions, ɗii mbuuɗi ko honto naɓoton ɗi? On yaaday e ɗi laakhira? La wallah. Ɗii magasin ji ɗi wonɗon e waɗde Naakiri, si on waɗno ɗi Labe, maa waɗɗon ɗi Maamu, maa waɗɗon ɗi Pita, maa waɗɗon ɗi Dalaba, hannde goɗɗo arayno fusana on ɗi. Alhaji Salluwa hino ɓe ɗoo, yo ɓe wonan en hannde exemple ko onon yo bailleur de fonds. Hannde hara ɗii centre commercial ji ɗi ɓe baayunoo ko Labe ɗi baayano. Si ko Gambi maakiti naatay, si ko Maali maakiti naatay, si ko Gine Bisaaw naatay, si ko Senegaal naatay. Hannde hay wonɓe Konaakiri ɓen fof dogayno ara ɗaɓɓa leydi ka men Fuuta. Onon ɓee jogiiɓe galleeji, on no jogiiɓe centre commercial ji, wano Jallo Sadakaaji en. E onon Usmaani Ba, Usmaani Sanluwa en, albaaɓen Alhaji Usmaani Sanluwa, e nannditayɓe, hara hannde on ƴettuno jawdi mon ndin, yawɗon investis ɗon ka men Labe, maa ɗum Dalaba, maa Maamu, wa Rabbil Ka'aba, hannde ɓe fof ɓe arayno, harayno hannde en développé no ɓuri non. Waɗon magasin ji, magasin ji. Hay si ko dépôt ji waɗon ton, Maakiti on jippagol Konaakiri direct Labe maa direct Dalaba, maa direct Maamu, ɓay Maamu ko Carrefour no ɓe wi'irta mo. Tawa ko ton hannde woni central o. Ndaaree hannde Côte d'Ivoire, hino woodi capitale économique e capitale politique. Abidjan woni capitale politique, Yamoussoukro woni capitale économique. Hannde ko fii honɗun enen commerçant ɓe men ɓen fow no dogi yahi Conakry, soodugol terrain hun 1 milliard, sooda terrain hun 500 millions, sooda hectare ji, hectare ji leyɗe? Ko pullo sattini leydi Conakry. Ɓee soosooɓe hari ɓe mara hakkil, a ƴettii ɗoo hay 1 million e haɓɓere gora jonni goɗɗo, o innete yaa soppu haa ka faalaɗaa. Ko nde arduɗen e ƴoyreeji men ɗin, e ngañaneendiiji men ɗin, leydi watta wi'eede 30 millions francs Guinée, maa 50 millions, maa 100 millions francs Guinée. Ko enen waɗi ɗun. Awa non hannde ɗun no artude e hoore men. Ndaaree, laamiiɓe ɓen fow si arii ko enen woni e yande e hoore mun. Hannde enen, a innanaa en Guinéen. A sikka enen en jeyaaka Guinée. Hannde enen si en faala en lanndoto asile Guinée. Pullo no waawi lanndaade asile Guinée. Ɓay en jaɓaali gollude ka men, en inni enen ko Conakry tun, Naakiri, Naakiri, Naakiri. Ɗo wakkili mayde Naakiri. Kono a wakkilaaki onon marɓe ɓen. Ɓe alaa, ɓen alaa. Ɓe yahataa ɓe jooɗoo Labe maa Pita parce que fus alaa ton. Kono onon grand commerçant ɓe ɓen. Hannde ɗii centre commercial ji wano ɗoo mo ɓe innata Jallo, Jallo Sadakaaji en, ko ko waɗi Madiina, hara ɗun ko Labe waɗanoo. Maakitiiji waɗee, commerçant ɓe ɓen arayno. Bailleur de fonds ɓe ɓen arayno ɓe investissa. Hay laamu ngun arayno waɗa ton piiji maɓɓe. Leydi ndin avansa. Fuuta Jaloo ka men développa, kono on fow hiɗon añani Fuuta. On yiɗanaa Fuuta teddungal. On falanaaka pullo yo heɓu goɗɗun. Ɗun wakkili hannde lowingol galle mon ɗen goɗɗo goo accon pullo. Ɗun wakkili lanndagol goɗɗo 5 millions avance mo alaa hay 1 million. Ko ɗun woni en e sonjude, en yiɗaa goonga, en jaɓataa goonga, ɗen lootii ngañaneendi, ɗen pentirii ngañaneendi, en ittay ɗun si ɗen faalaa heɓude goɗɗun. Wal Rabbil Kaaba, si en ittaali on ngañaneendi, ɓe sasinay en ka men. Jooni ndaaree, ko enen wonaa yeeyeede comme Libi. Nafsu, nafsu. Kif, kif. Jooni pullo yeeyete leydi Gine. Ko ɓe nanngu en, ɓe lanndoo mbuuɗi. Yettoɗe. Ndaaree, a yi'ataa ɗoo soosoojo no nannga. A yi'ataa maninkaajo no nannga, a yi'ataa gerseejo, a yi'ataa foresiyeejo, a yi'ataa gooto. Dadis laamike ɗoo ko laami, o nanngaali yimɓe ɓen, o ittini. Kono ndaaree oo ɗoo ko woni e waɗde. Ɓay non hiɗen huli reedu, ko huluɗen kon en daɗataa. En fof no, enen ko annduɗen ko yennindirgol hakkundeeji men. Ko ɗun mi wowlata toujours, pullo ko mo o anndi o bonani, pullo ko mo mun bonani, pullo ko siɗɗo mun bonani. En fof no, ko en égal, égal. Yo Allah ittan en ɗun ɗoo ka ɓerɗe men. Wallahi, si ɗen faalaa change-ude, ko maa change. Si ɗen faalaa laamu Gine, ko maa change. Si ɗen faalaa développement Gine, ko maa change. Si ɗen faalaa heɓugol teddungal, enen en alaa teddungal Gine. Pullo alaa teddungal e nder territoire Gine. Hay cofun hannde no satti coggu ɓuri en enen. Accano mi hakke. Cofoy koy alaa kay nanngeede. On yi'ii ɗoo ɓe yahi ɓe nanngi cofoy yeeytugol. On yi'ii ɗoo ɓe nanngi baali yeeytugol. Kono enen ɓe nanngude fayɓe men ɓen ittina en mbuuɗi ka leydi men. Ka leydi men. Honto commerçant ɓe ɓen woni? Wallahi ko fotno hannde, ɗen fotno waɗde rébellion, aren attaquer ɓe. Mi faalaaka non gooto haɗan mi ko mi woni wowlude kon, parce que trop c'est trop. Onon ɓe commerçant ɓe Gine ɗon fotno wawde wa Baylo Bari. Allah hinno mo yaafo mo Sierra Leone. Nde fulɓe ɓen yawanoo ton, fop o sooduno pinkaw jonni ɓe. Vamos. Mais non, on s'en fout. Ko ko waɗi mi wowli. Ko ko waɗa wo wowlete, kono onon ɓe commerçant ɓe Gine, accan on soodugol maakitiiji, sooda leyɗeele, hectare ji, wallina, ƴetta otooje laɓaaɗe, jomba rewɓe seeda e mum, heɓa ɓiɓɓe gauche à droite. On est là. En alaa sifa Baylo Bari, nde Baylo Bari waɗnoo ɗum, won yo mo siɗɗo men seeditiiɗo. Nde Baylo Bari waɗnoo ɗum, soodi pinka, fop hendi pinka. Sikkuɗaa si goɗɗo waɗi pan, a waɗi pan, o rekilataa. Billaahi, o rakkilay. O rakkilay fes.